Mee ech wëllt awer d'Regierung felicitéieren an déi 3 Parteien, déi dëst gemaach hunn, net fir den Inhalt vun dësem Gesetz, mee fir hire Culot. 3 an en hallwe Mount virun de Wahlen kënnt eng Koalitioun, déi 5 Jor oder bal 5 Jor eng Moossnam no där anerer géint d'Lëtzebuerger Sprooch geholl huet, heihinner a mécht esou, als géing se mat dësem Gesetz lo eppes maache fir d'Lëtzebuerger Sprooch. D'Nationalitéitegesetz, De Sproochenniveau ass erofgesat ginn, mat der Hëllef vun der csv, fir et net ze vergiessen, fir d'Lëtzebuerger Nationalitéit ze kréien. A ween 20 Joer am Land ass, ouni e Wuert Lëtzebuergesch geléiert ze hunn, dee kritt d'Nationalitéit geschenkt. Eng Idee vun der csv a vun Iech matgedroen. Haut hu mer am Spidolswiesen, bei deenen eelere Leit an den Heemer déi Situatioun, dat mer eben déi Sproocheproblemer hunn. Dat ass net vum Himmel gefall, dat ass eng Karenz vun der Lëtzebuerger Politik, déi dat verursaacht. Mir hate gefrot, wéi bei Luxtram, dat do soll Lëtzebuergesch geschwat ginn. Et ass refuséiert ginn. Mir hunn an dëser Legislaturperiod d'Fonction publique, déi ëffentlech Funktioun, ëmmer méi opgemaach fir Leit, déi kee Lëtzebuergesch kënnen. Och an der Educatioun, wou et jo wichteg wär, dat een dat kann. D'adr huet an engem Wahlprogramm nom aneren derfir militéiert, dat Lëtzebuergesch soll als europäesch Sprooch unerkannt ginn. Wat si mer ausgelaacht ginn, bis virun annerhallwem Jor de Minister Meisch dat och gesot huet. Csv kënnt heihinner a mécht eigentlech dat Spill mat vun der Regierung. Mir haten eng Motioun no der anerer an deene leschte Joren hei proposéiert fir d'Lëtzebuerger Sprooch. Csv huet se all refuséiert, alleguer. D'Lëtzebuerger Sprooch hei iwwert de Rettungsdéngscht, fir net Lëtzebuergesch ze nennen, dat déi Leit, déi missten do engagéiert ginn, Lëtzebuergesch kënnen, wat jo an Noutsituatioune wichteg ass, iwwert d'Rekrutement a verschiddenen Administratiounen, iwwert d'Promotioun vum Lëtzebuergeschen an den Administratiounen, alles huet csv refuséiert. An haut kënnt se heihinner a wëll sech zum Affekot vun der Sprooch maachen. Och dat ass Hypokrisie. Mir hunn hei u sech en Angschtgesetz, en Angschtgesetz virum Wieler, En Angschtgesetz och viru der adr. Ech wor siele méi houfreg an dëser Partei ze sinn, well ouni eis géing et dat hei net ginn. Ouni d'Petitioun fir d'Lëtzebuerger Sprooch géing et dat hei net ginn. Et ass eng Angschtgesetz. An de Slogan vun der DP, Zukunft op Lëtzebuergesch, ass en Angscht-Slogan, e Panik-Slogan, fir 3 an hallwe Mount virun de Wahlen sech duerzestellen als eng Partei, déi eppes fir d'Sprooch wëll maachen. An deem Text, dee mer presentéiert kruten, ass iwwerall, wou iwwer d'Lëtzebuerger Sprooch geschwat gëtt, gläichzäiteg vun der Méisproochegkeet rieds. All Kéiers gëtt sech bal entschëllegt, wahrscheinlech ënner dem Afloss vun deene grénge Kollegen, dat een eppes wëll man fir d'Lëtzebuerger Sprooch, ouni gläichzäiteg fir déi aner Sproochen. Mee kee Mënsch hei am Land, Ech hunn nach ni ee gesinn, dee seet, mir musse Lëtzebuergesch promouvéieren op Käschte vun enger anerer Sprooch. Dat ass eng Fantasie, eng Fantasterei. Mir wëssen, datt Lëtzebuergesch eng menacéiert Sprooch ass. Mir erliewen et am Alldag. A wat proposéiert Dir eis? Bürokratie, e Kommissär ouni Kompetenzen. Brauche mer net. Dir proposéiert eis en 20-Joresplang, fir iwwer 4 Wale wechzekommen, ouni Evaluatioun. Ouni iergend en Inhalt. Et gëtt mol ausgeschafft, et gëtt temporiséiert. Dat ass zum Deel absurd, wat Der eis hei sot. An de Lycéeën, Orthografie als Optiounsfach, firwat net als normaalt Fach? Firwat ass dat net Deel vun deem, wat soll gemaach ginn? De Congé linguistique, deen zu 50 Prozent bezuelt gëtt, ech menge beim Spuerpak ass dee Prozentsaz nach erofgesat ginn. Dir sot, am soziale Secteur kann den Agrément mat Konditioune verbonne ginn. Firwat muss en net mat Konditioune verbonne ginn? Et gëtt keng nei Obligatiounen am Gesondheetswiese. Beim Contrat, Contrat d'accueil et d'intégration, do kann een eng vun 3 Sprooche besiche fir gefördert ze ginn, eng vun 3 Sproochen, net Lëtzebuergesch. An trotzdeem steet dat hei an dësem Gesetz. Wat huet et do verluer? Dat ass dach net kohärent. Da sot Der, mir féieren en nationalen Dag fir d'Lëtzebuerger Sprooch an. Fir d'ADR gëtt et 365 Deeg am Jor fir d'Lëtzebuerger Sprooch. Datt Dir Iech net schummt, eis esou eppes heihinner ze leeën. Dir hutt an Ärem ganzen, an deem ganzen Text hutt Der eigentlech just zesummegekraazt, wat Der mengt, wat nach kënnt als Argument gëllen, fir iergend en Engagement vun der Säit vun dëser Regierung fir eis Sprooch ze dokumentéieren. Eis iwwerzeegt Der net. A wann et nach iergend e Beweis gebraucht hätt, Datt Der iwwerhaapt net als Gambia-Regierung hannert dëser Sprooch stitt, trotz alle Gedichter, an dat ass esou schéin Iech nozelauschteren, wann Der un den Dicks erënnert an a sou vill aner Leit. Mee de politesche Wëllen an eiser politescher Landschaft, an der Realitéit vum Land eiser Sprooch no vir ze hëllefen, dat feelt. An an dësem Gesetz, wat iwwer d'Promotioun vun der Lëtzebuerger Sprooch steet, do ass en Artikel 9 dran, just fir deen ze zitéieren, an an dem Artikel 9, do geet et ëm den Zenter fir d'Lëtzebuerger Sprooch. A wësst Der, wat een net brauch, fir am Zenter fir Lëtzebuerger Sprooch ze schaffen? Lëtzebuergesch. Well d'Regierung seet, et geet duer, wann een en C1 an enger Sprooch huet. Dat muss awer kee Lëtzebuergesch sinn, enger vun den 3 administrative Sprooche vum Land. Dat ass dach de Beweis vun enger Absurditéit, vun enger Hypokrisie, vun engem Net-Wëllen, wann Der higitt an Dir schaaft en Zenter fir Lëtzebuerger Sprooch, an deem déi Leit, déi do solle schaffen, eis Sprooch mol net kënnen. Et gëtt hei am Land, mat dëser Diskussioun, déi mer haut haten, mat der Hypokrisie vun der csv, et gëtt an dësem Land eng Partei, déi sech kloer, däitlech, éierlech an engagéiert fir d'Lëtzebuerger Sprooch asetzt, an dat ass d'ADR. Ech soen Iech Merci.